Is anseo i Halla na Cathrach a seoladh an leabhrán ar bhrí agus bhunús logainmneacha Chathair Bhéal Feirste. Ba chomhpháirtíocht é an togra idir Comhairle na Cathrach agus Iontaobhas Ultach. Is é an tArd-Mhéara Gavin Robinson a sheol an leabhrán. and instrumental in keeping the Irish language going within Belfast. An tús a bhí leis an rud ná gur gur chuir muidinne dhá leabhrán amach in mí Eanáir ag tabhairt blas ar na logainmneacha agus tháinig an tAonad Dea-Chaidrimh anseo in Halla na Cathrach an Leabharlann agus d'iarr siadsan orainne leabhrán a dhéanamh ar ar chuid logainmneacha Bhéal Feirste, sin na hainmneacha taobh istigh de limistéar na cathrach. Amharcaimid ar tús ar ndóigh ar Bhéal Feirste agus bunús an ainm Béal Feirste agus ansin amharcaimid ar Loch Lao agus bunús an ainm sin agus tá sé rannta suas ansin i gcoda. Mar shampla Newtownbreda atá againn amuigh ansin, baineann sin leis an Bhréadach, treibh a bhí ann roimhe seo. Bíonn i gcónaí, gcónaí, gcónaí suim ag daoine an logainmneacha, an san áit ar bus iad, an cén míniú atá leis an logainm agus tá traidisiún láidir i gCúige Uladh. Thig le daoine feiceáil nó ó cónaím ar an tsráid seo, ó ní raibh fhios agam go raibh baint ag an logainm seo leis an Ghaeilge. Bíonn muid ag iarraidh daoine a mhealladh isteach chun na Gaeilge agus amharcaimid ar na logainmneacha mar bealach furasta sin a dhéanamh. Mothaímse go bhfuil an meon an phobail insa Tuaisceart ag toiseacht ag athrú. Bhí sin an-an-soiléir insa chaint a thug an tArd-Mhéara. Now seo fear de chuid an DUP agus bhí sé ag rá go raibh sé bródúil as an Ghaeilge. Now agus bhí sé ag rá sin go poiblí agus bhí sé ag rá sin go neamhleithscéalach. Níor tharla sin riamh. Tá mise níos mó ná 60 bliain d'aois agus ní chuala mé sin riamh roimhe sin ag duine de chuid an DUP. So bhí muid an-an-chúramach go mbeadh pitch na bpaimfléidí dírithe ar phobal nach raibh eolas dá laghad acu ar an Ghaeilge. Daoine aontachtacha a mbeadh amhras orthu faoin Ghaeilge. Bíonn siad ar a gcompord nuair atá a gcuid logainmneacha i gceist nó is rud iad a tógadh leo iad agus bíonn muintir Bhóthar na Seanchaille, bíonn siad iontach bródúil as Bhóthar na Seanchaille. So nuair is féidir rud éigin mar sin a cheangal leis an Ghaeilge, fágann sin, osclaíonn tú doras don Ghaeilge dóibh. Now níl fhios agat cad é chomh fada is isteach is a théann siad, but an uair amháin atá sin déanta, tá, tá tú ag oscailt díospóireacht agus tá tú ag oscailt b'fhéidir an intinn maidir leis an cheist.